Horas ma di hita saluhutna. Taparade ma roha nang pingkiranta laho tumangihon hata ni Debata. Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate nang pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, tatangihon ma hata ni Debata na gabe turpuk jamita di ari Paskah na paduahon, tanggal 18 April taon 2022, dienet sian 2 Musa bindu 14 ayat 26 ro di ayat 31. Songon on ma didok disi. Dung i didok Jahowa ma tu si Musa: Patoltol ma tanganmu tu atas laut, asa sumuang angka aek i lingkup tu halak Misir, tu angka huretana dohot tu angka parsihundulna. Jadi dipatoltol si Musa ma tanganna tu atas laut, gabe sumuang ma laut i tu dalanna hian mareak torang ari. Gabe maporus ma halak Misir manjumpangkon aek i, gabe ditunggalingkon Jahowa ma halak Misir tu tongatonga ni laut. Ai sumuang ma angka aek i, jala dilingkupi angka hureta dohot angka parsihundul ro di sude parangan ni Firaun, angka na mangihuthon nasida tu bagasan laut, ndang adong teba sian nasida nanggo sada. Alai anggo halak Israel mardalan di na mahiang di tongatonga ni laut i, jala gabe dorpi di nasida angka aek i di siamun dohot di sihambirang nasida. Asa dipalua Jahowa di na sadari i halak Israel sian tangan ni halak Misir. Gabe diida halak Israel ma mate halak Misir i di topi laut i. Jadi dung diida halak Israel tangan na timbul na binahen ni Jahowa tu halak Misir, gabe mabiar ma bangso i mida Jahowa, jala porsea nasida di Jahowa dohot di si Musa naposona i. I do sahatna. Na gabe topik ni jamita di pesta Paskah na paduahon di tingki on i ma Debata paluahon bangsona. Hamu angka dongan, tongon dope nuaeng hita marlas ni roha marningot haheheon ni Tuhanta Jesus, na mestahon do hita nuaeng di ari Paskah na paduahon. Jala nuaeng tapatupa do pesta Paskah na paduahon on. Hombar tusi, pasahatonku do tu tongatonganta di tingki on, selamat Paskah ma di hita saluhutna. Anggiat ma lam togu haporseaonta manghaposi Tuhan Jesus Kristus naung hehe sian hamatean i. Ibana do Kristus i, sipalua ni hita hajolmaon. Nunga talu hamatean dibaen Tuhanta Jesus. Asa hita pe gabe dohot ma gabe siparmonang di tongatonga ni pardalanan ni ngolunta. Damang dainang, ra di tingki on torop sipiga nama huria na mestahon pesta Paskah na paduahon. Sai olo do i marbonsir ala ni angka rosok ni angka ulaon siganup ari. Ujungna gabe saotik ma ruas na ro tu parmingguon molo dipatupa Paskah na paduahon. Toho do nian godang ni angka siulaon i. Lumobi muse ndang tanggal merah di ari sadari on, i ma di ari Senen. Ari karejo do on. Alai atik tung boi ra dipatupa ulaon Paskah na paduahon i di bodarina. Asa sude nian ruas ni huria nang mulak sian angka parkarejoan ro marminggu di pesta Paskah na paduahon i. Di angka huria na mungkin ra songon na maol patupahon pesta Paskah paduahon di tingki arian. I ma rupani damang dainang, na gabe sada panosoan di tongatonga ni parpunguanta di tingki on, asa naeng hita mangkalashon ari haheheon ni Tuhanta i di ragam ni angka parpunguan na boi tapatupa. Hamu angka dongan, pola do dipatupa huria sahat tu tingki on dua hali pamasa pesta Paskah. Sialana i ma naeng pabotohon naung tung mansai arga do pesta Paskah haheheon ni Tuhanta Jesus i. Ia so hehe Jesus, ndang sintong ojahan ni haporseaonta. Songon pandohan ni apostel Paulus, ia so hehe Jesus sian hamatean, rumar ma jamitanami. Marisuang ma saluhutna i. Marisuang ma haporseaonta i. Alai, hinorhon ni naung hehe do Jesus sian hamatean i, na patuduhon na tutu situtu do Ibana Anak ni Debata, Mesias na sian Debata, na gok huaso i. Ndang adong na boi manaluhon huasona, nang hamatean, nang huaso ni sibolis i, ndang tuk huasona manaluhon Kristus Tuhanta i. Alani i di hita dongan sahaporseaon, lam togu ma haporseaonta manghaposi Tuhanta Jesus Kristus, nang manaluhon hamatean i, jala na mangolu do Ibana. Ibana do Tuhanta, na mangolu, na marhuaso, ro di saleleng ni lelengna. I ma na patoguhon jala pahothon haporseaonta manghaposi Kristus siparmonang i. Damang dainang dongan sahaporseaon, ia turpuk jamita di pesta Paska na paduahon on, i ma na manaringoti barita haluaon na pinamasa ni Debata tu bangso haholonganna i, bangso Israel, uju ni na haruar nasida sian parhatobanan Misir. Di naung saleleng 430 taon nasida diparhatoban halak Misir di tano Misir, ditongos Debata do naposona si Musa laho mangoluhon bangsona i, asa haruar nasida sian parhatobanan Misir jala asa bongot nasida tu tano Kanaan. Alai, laho ruar sian tano Misir, tung godang do ragam ni angka hamolon na niadopan nasida. Na tangkang roha do Raja Parao maradophon si Musa. Jala nang pe dung dipamasa Debata marhite naposona si Musa 10 paruhuman manang 10 tulah, sai martangkang roha dope Raja Firaun. Pola do dilele ibana bangso Israel naeng boanonna muse mulak nasida tu tano Misir. Hinorhon ni na masa i gabe sanga do mabiar halak Misir. Ndang ala holan haroro ni Raja Parao naung lam jonok mangalele nasida. Alai lam martamba do biar nasida marnida naung tipak di jolo nasida Laut Teberau. Nunga sada hasomala di pangantusion nasida paboa laut i ma tanda ni hamatean do i. Manang boha pe gogo ni jolma, ndang adong na boi manaluhon hagogoon ni galumbang na di laut i. Hape nasida tongon paadop-adop dohot laut i. Boha ma bahenonna mamolus i? Di jolo laut, di pudi Raja Firaun. Tongon muse di tingki i mardalan pat do nasida. Ndang adong kapal laho mamboan nasida mamolus manang manaripari laut i. Ianggo di pingkiran nasida, na ingkon hona tangkok nama nasida, na ingkon mate nama nasida. I do umbahen gabe sanga nasida marungut-ungut tu si Musa, boasa pola ingkon boanonna nasida mate di inganan i. Nunga gabe sada pandelean na masa tu pingkiran nasida. Ai so adong be na boi tarpatupa nasida. I ma hamu angka dongan na ro tu pingkiranna. Alai hamu angka dongan saporseaon, marhite huaso ni Debata, boi do masa na so dung dope hea masa, na so dung dope hea dipingkiri nasida, i do dilehon Debata. Gabe mahiang ma di tonga-tonga ni laut i. Jala boi nasida mardalan manaripari so agia manang mahua. Jala di naung jonok nasida tu topi ni laut i, laos lam manjonok muse Raja Parao dohot angka paranganna, disuru Debata ma si Musa patoltol tanganna tu atas ni laut i, asa sumuang aek i lintun tu halak Misir. Jala manjadi do songon i, ditunggalingkon Jahowa ma halak Misir i tu tonga-tonga ni laut i, asa ndang adong na malua sian nasida nanggo apala sada. Sude tahe nasida marragean di laut i. Alai anggo halak Israel, mardalan nasida di na mahiang di tonga-tonga ni laut i, jala gabe dorpi di nasida angka aek i di siamun dohot di sihambirang nasida. Marhite na masa i diida bangso Israel ma Songon dia huaso ni Debata Jahowa, Debata ni Israel, na paluahon nasida marhite tangan na timbul. Hinarohon ni hamu angka dongan, tarhalomong jala mabiar ma nasida mida Debata ni Israel. Jala porsea ma bangso Israel mida Jahowa dohot naposona si Musa. Hamu angka dongan na pinarhamaol di bagasan goar ni Tuhanta Jesus, na gabe sirimangonta sian turpuk jamita on, na marpardomuan tu jamita di pesta Paskah na paduahon, i ma na parjolo, Debata parasi roha jala na gok huaso, i do na patupa sangkap hatuaon dohot haluaon di bangsona. Jotjot do hita songon bangso Israel na mangadopi ngolu na di bagasan parungkilon, ujungna hita mabiar, lalap sai holsoan. Uju di na ro ragam ni angka hamaolon, sipata sai sungkunsungkun do rohanta, boasa huaso ni Debata masa ragam ni angka hamaolon i. Di na deba ra adong do halak mandok, molo na toho do pardenggan basa Tuhan i, boasa huasonna ro ragam ni pangunjunan. Hamu angka dongan, boi do ra masa songon na niadopan ni bangso Israel di tingki i. Mamolus Laut Teberau, ndang diboto nasida songon dia carana. Adong sian jolo, ro sian pudi, sude tahe mambahen nasida gabe holsoan. Alai dison ma idaonta sada parsiajaran na satongtong tu na denggan do pambahenan ni Debata. Molo tung pe diloas Debata ro hamaolon i, alai ingot ma, ndang pasombuonna hita mangadopi saluhutna i so mardonganhon Ibana. Ibana do na marhuaso di ginjang ni saluhutna. Jala Ibana do na tuk paluahon hita. Ndang pasombuonna hita. Nang pe idaonta songon na so mungkin do malua sian angka parungkilon i. Nga ro sian pudi, ro muse sian jolo, adong sian hambirang, adong sian siamun. Alai taida ma songon dia na masa dibahen Debata. Na so dung dipingkiri hita be, na so dung taida dope di bagasan ngolunta on, dipatongon do tu angka hita na manjou goarna. Boi do nasida mamolus laut i. Di tano na mahiang nasida. Jala adong di hambirang dohot di siamun nasida tudoshon songon dorpi na manjaga nasida. Ndang agia manang mahua nasida dibahen aek na adong di Laut Teberau. Hamu angka dongan, boi do mungkin songon i na masa di ngolunta on. Parungkilonta i songon aek dohot galumbang di Laut Teberau. Alai nang pe songon i gogo ni Laut Teberau, ndang manang mahua hita, saleleng Jahowa manongtong mandongani hita. Antong pos ma rohanta, sian tano na mahiang do hita mamolus ragam ni angka hamaolon i. Didongani Debata do hita mamolus ragam ni angka parungkilon na masa di tongatonga ni ngolunta. Debata do na paluahon bangsona. Debata do na paluahon hita sian ragam ni angka na masa di bagasan ngolunta on. Alani i, marsiajar ma hita sian bangso Israel. Tapajonok ma dirinta tu Debata, holan tu Tuhanta pardenggan basa i. Maporus jala marhaporusan ma hita holan tu Debata. Na paduahon, unang halupahon denggan basa ni Jahowa naung paluahon ho. Songon bangso Israel naung dipalua Debata marhite tangan na timbul, lapatanna sian hagogoonna dipalua Debata nasida, ndada sian hagogoon ni bangso i. Jala hinorhon ni i gabe dipuji nasida do Jahowa. Asa dison dipaingot do hita mandok mauliate jala mamuji Tuhanta pardenggan basa i. Ai Ibana do Debata naung paluahon bangsona, jala Ibana do Debata na tama sipujion. Antong tasomba ma Ibana naung manongos haluaon i tu hita ganup jolma, songon naung dung pinamasana tu bangso Israel marhite tangan na timbul. Hamu angka dongan sahaporseaon, Saluhutna do hita bangso ni Debata. Ala Debata do na jumadihon hita. Ibana do manompa jala nampuna hita on. Jala saguru Ibana do ngolunta on. Tutu di bagasan ngolunta on, dokdok do sitaonon hinorhon ni angka dosa. Marungkil do hita sian ni angka hamaolon i. Alai tapuji ma Tuhanta Jesus Kristus naung ro tu portibi on laho paluahon hita marhite panobusionna di hau pinorsilang i. Mudar naung durus di dolok Golgata, i ma tanda pardameanta dohot Debata. Nunga mate Kristus jala mulak mangolu sian hamatean i, i ma tanda ni haluaonta. Tanda hamonangan ni Kristus, i do tanda hamonanganta. Kristus do sipalua hita. Kristus do sipangolu hita. Hamu angka dongan sahaporseaon, di ari Paskah na paduahon on, naeng ma tongtong setia hamauliatehon pangkophopon ni Tuhanta Jesus di hita jolma on, naung manobus hita sian dosa nang hamatean. Ala ni i, marsitutu ma hita manjangkon jala manghaposi Jesus na gabe Tuhan jala Sipalua ni tondinta. Ndang adong na asing na paluahon hita, ia so marhite huaso ni Debata di bagasan Kristus. Antong las ma rohanta, ai nunga gabe tompaan na imbaru hita di bagasan Tuhanta i. Nunga gabe siparmonang hita di bagasan Kristus Tuhanta i. Tung mansai arga do huaso haheheon ni Jesus na pahehe ngolu ni partondionta, na pasuangkon gogo nang panghirimonta, asa sai tongtong margogo jala marlas ni roha hita manghamonangkon saluhutna paraloan na masa di tongatonga ni hasiangan on. Hamu angka dongan, las ma rohanta di bagasan tingki on, nunga monang Kristus i, jala hita pe gabe halak siparmonang ma hita. Halak na tutu porsea di bagasan Tuhanta i, manongtong ma ibana gabe halak siparmonang na pinamonang ni Debata di tongatonga ni haheheon ni Kristus na paluahon huhut mangalehon hangoluan na manongtong di hita saluhutna. Selamat Paskah ma di hita sudena. Tongtong di bagasan hahipason ma hamuna saluhutna, didongani Tuhan i hita saluhutna di tongatonga ni ragam ni angka pardalanan ni ngolunta. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, mauliate ma di holong dohot huasom na sumurung i, naung manobus hami sian dosa nang hamatean, marhite pangkophopon ni Tuhan Jesus. Sai dongani ma hami tongtong di ragam ni angka paraloan na masa di ngolunami on. Nunga monang Ho manaluhon hamatean i, jala di bagasan hamonanganmi ma hami mangolu, jala manghamonangkon saluhut angka na masa di ngolunami on. Pinuji ma goarmu, ale Tuhan Jesus Kristus, Tuhan jala Sipalua ni ngolunami on. Amen.